الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волаш волча Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, Дала шоана тӀа марха парз даьд, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаха болаш болча умматашта тӀа из парз дарах тара, тӀаккха шо хала хила Даьлах кхерачарех. Дала ер мархий бутт вайна тӀа тӀабоалабарца Далла адама хоастам беш, Далла хоастам беш, иштта кхы дӀахо вай Ӏамал, Ӏибадат а шийна чухьа болаш бола бутт ба ер. ХӀана аьлча Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, дуӀа деш хиннад укх мархий бетта чухь. اللهم, оалаш хиннад цо, хӀай Веза Даьла, اجعل صيامي فيه صيام الصائمين. ХӀай Веза Даьла, Ӏайха марха къоабалдаь болаш болчарца цхьана, Веза Даьла, са марха къоабалделахь. وقيامي فيه قيام القائمين. Бийсан ура а гӀетташ, бийсан ламазаш деш, иштта кхы дӀахо Далла Ӏибадат деш лаьтта болаш болча нах санна, цар Ӏамал Ӏа къоабалъярах тара са Ӏамал къоабалъелахь. ونبهني فيه عن نومة الغافلين. Веза Даьла, гӀафил болчарех ма велахь ше, иштта бийсан ура а латташ, из бийса дийнадаьчарех, сомаваьчарех велахь ше. وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين. ХӀай Веза Даьла, ер деррига Ӏалам кхелла а кхелла кхоабаш, кхедаш волаш вола Веза Даьла ва-кх хьо. Веза Даьла, аз даьча къиношта а, са во долча хӀаман, Веза Даьла, гешт делахь са, яхаш, иштта уммата тӀа пайхамаро дуӀа деш, уммата тӀа хьалхадоахаш дуӀа даьд Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. Ер мархий бутт лерхӀарца яхьа Дала уммат лерхӀаш бола бутт ба ер. ХӀана аьлча Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, ший хьадисага йоах: من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Из мархий бутт кхаба ма безза кхаба а кхаба цӀена, Даьлага иман дилла, теша ма везза Даьлах теша а тийша, цунах шийна маьл хиларга сатувсаш хинна долаш дола дегӀ, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала хьалха дӀа мел даха дола къиношта гешт ду цунна, аьннад Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, бийсан наб йоаеш, цу мархий бетта чухьа бийсан ура лаьтта долаш долча дегӀа йоах Элчано: من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Бийсан ура латташ, ламаз деш, таравихь деш, иштта кхы дӀахо долаш дола ший ламазаш лаьтта волаш вола дегӀ, тхьовра санна иманагахь чӀоагӀа венна волаш, цунах шийна маьл хиларга сатувсаш хинна долаш дола дегӀ, Дала хьалха дӀа мел даха долаш долча къиношта гешт дергда цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ер мархий бутт Дала хьалха дӀадаха болаш бола адам, мел байна болаш бола, жожагӀате баха хьакъ долаш бола нах Дала жожагӀатенах хьалхабуташ бола бутт ба ер. ХӀана аьлча Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Даьла Элчано аьлар аьнна: لله من كل ليلة من ليالي شهر رمضان. Дала укх мархий бетта чухь, ер мархий бетта йолаш йола бийсанашкахьа, марха досташ йолаш йолча хана чухьа Дала эзараш хьалхабут шоана. فإذا كان ليلة الجمعة, цу мархий бетта пӀаьраска бийса тӀаеча, أعتق الله في كل ساعة, Дала хӀара сахьте чухьа эзар-эзараш жожагӀате баха хьакъ хинна болаш бола лай Дала хьалхабут шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта ер мархий бутт шийгахь сагӀаш дукха телаш болаш бола бутт ба ер. Укх мархий бетта денна долаш дола сагӀа дукха чӀоагӀа маьлагахь сов болаш бола бутт ба ер. ХӀана аьлча Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, ший хьадисага йоах: من فطر فيه صائما, цхьа бусалба сагага марха дастийта волаш вола саг, كان له مغفرة لذنوبه, Дала цун къиношта гешт ду. ТӀаккха Дала из жожагӀатенах хьалха а вут. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Цу сагага цо марха даьстачул тӀехьагӀа бокъонца цхьаккха хӀама шийгахь эшам боацаш, бокъонца марха кхаба волаш волча сага санна Дала йоал йоазув цу сага тӀа. Пайхамара асхьабаша хаьттар йоах: «Я РасулаллахӀ, хӀай Даьла Элча, иштта дукха адам чу а дехаш, цхьа дукхача хӀаманца низ кхоачам мичаб хӀара сага?» — аьнна аьлча, فقال, тӀаккха аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: Дала из маьл лургба шоана, аьлар йоах Элчано, من فطر صائما على مذقة لبن, кхыметтел кӀезига шура цу шира кӀезига хий теха кхыметтел саго, цун из хьалхашка дӀаоттача, цунга из марха даьстача, أو شربة من الماء, е кхыметтел кӀезига цхьа кӀург байта хий цу сага даллачул тӀехьагӀа, из маьл кхоачаш ба шоана, аьннад Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. Ер мархий бутт Дала ялсмален йолаш йола наӀараш хьаеллаш бола бутт ба ер, жожагӀатен йолаш йола наӀараш дӀакъовлаш бола бутт ба ер. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: من أنفق زوجين في سبيل الله, Даьла духьа укх мархий бетта чухь моллагӀа долаш дола цхьа ши дика хӀама даь волаш вола саг, ламаз дарца, е сагӀа даларца, е кхы дӀахо долаш дола цхьа моллагӀа, цхьа Даьла раьза волаш йола Ӏамал яь волаш вола саг, نودي من أبواب الجنة, кхоана доагӀача къематдийнахьа ялсмален оагӀорахьара кхайкаргва цу сага. Цу сага аргда: يا عبد الله، هذا خير, ер Ӏа даь дика да хьона, аьнна, Дала иштта ялсмале чу чуверзавергва из. فمن كان من أهل الصلاة, нагахьа санна ламаза ахӀл из хинна вале, ламаз деш, цӀена ламаз лоаттадаьчарех из хинна вале, دعي من باب الصلاة, ламаза оагӀорахьара йолаш йола ялсмаленаш кхайкаргья цунга, иштта цу чу чувугва цо цу ший ламазца. ومن كان من أهل الجهاد, Даьла никъ тӀа, гӀазота тӀа лаьтта из хинна вале, دعي من باب الجهاد, гӀазота йолаш йола наӀараш кхайкаргья цунга ялсмале. ومن كان من أهل الصيام, бакъда марха кхоабаш, мархан ахӀло, из мархий бутт кхаба ма безза, цу мархий бетта лерхӀам баь, из кхоабаш хинна долаш дола дегӀ, دعي من باب الريان, Райян яхаш йолаш йолча ялсмален йолаш йолча наӀара тӀа кхайкаргба цунга, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха нагахьа санна сагӀа денначарех из хинна вале, дукха сагӀа лоаттадаь цу мархий бетта, иштта дегӀ из хинна дале, دعي من باب الصدقة, сагӀа денна долаш дола дегӀ да ер яхаш, иштта цу ялсмален наӀараш чу кхайкаш, шийна чу уж адам Дала ялсмале чу чудохийтаргда шоана, аьлар йоах Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. Ер мархий бутт шийгахь Дала Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба ер. Дала Къуръан чу йоах: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Ер мархий бутт Дала шийна чу Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба шоана ер. Лавхьул-Махьфуз чу Дала дунен сигален даьккхад из Къуръан. Иштта эггара сийлахь волаш волча Элчана тӀа доссадаьд из. Из Къуръан нах нийсбеш, тиллара нах цу чура ара а боахаш, иштта чӀоагӀдаь Дала доссадаь Къуръан шийна чу десса долаш бола мархий бутт ба ер, йоах Дала. Дала цхьаькха аятага йоах: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Боккъала оаха, йоах Дала, Лайлатул-Къадр яхаш йолаш йолча бийсан чу доссадир из, из Къуръан. وما أدراك ما ليلة القدر. Из Лайлатул-Къадр яхаш йолаш йола из бийса фу бийса я ховрий хьона, йоах Дала Элчанга. ليلة القدر خير من ألف شهر. Из бийса я хьона из, цу бийсан чу цхьан саго цхьа моллагӀа йола Даьла раьза вола цхьа Ӏамал йича, ламаз дича, моллагӀа йолаш йола цхьа тасбихь йийшача, 1000 беттах саго яь йолаш йола санна Дала Ӏамал дӀаяздеш йола бийса я хьона из. تنزل الملائكة والروح. Дала цу бийсан чу малейкаш доссаду хьона, Дала Жабраил малейк доссаду хьона, адама тӀа къахетам бехаш, иштта латт хьона из, Ӏуйре хьахиллалца маьрша йолаш я хьона из бийса, йоах Дала Къуръан чу. Из бийса тӀеххьара йолаш йолча 10 бийсан чу чуйоагӀаш йолаш йола бийса я из мархий бетта. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из бийса лораеш, къаьстта маьждиге иӀтикаф деш, цу маьждигера ара ца воалаш, иззал чӀоагӀа къахьийгад Элчано цу бийса, цу тӀеххьара долча 10 дийнагахь. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يجاور في العشر الأواخر, цу тӀеххьара йолаш йолча 10 бийсангахь къахьегаш вар из, иӀтикаф деш вар из, من رمضان, цу мархий бетта чу. ТӀаккха, ويقول, оалар цо, Элчано, тӀеххьара долаш дола денош лораделаш, оалар Элчано, тӀеххьара долаш дола денош Лайлатул-Къадри бийса шийна чу йолаш йола бийса я из. Из бийса лоярца яхьа, Дала 1000 беттагахь хургйолаш йола санна, Дала маьлгахь адам совдоаккхаш йола бийса я из, аьле, оалар Элчано. Цхьаькханахьа йоах цу Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, إذا دخل العشر, из 10 бийса хьатӀаеча тӀеххьара, من رمضان, Рамадан бетта чухьа, أحيا الليل, бийсанаш дийна юра цо, ший цӀагӀара дезал сомабаьхе, иштта царга а цу заман чухьа, цу тӀеххьара йолча 10 бийсанга чӀоагӀа къахьегар цо, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يجتهد في رمضان, мархий бетта чухь къа чӀоагӀа хьегар цо, кхыдолча бетташкахь ше къа ца хьегараш санна, Къаьстта цу мархий бетта чу, из мархий бутт чӀоагӀа лорабора цо. Бакъда цу мархий бетта тӀехьара йолаш йолча 10 бийсангахь кхы а чӀоагӀа Ӏамалгахь соввоалар из. قلت, хаьттар ше, йоах Ӏайшата цхьан дийнахьа: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر, хӀай Даьла Элча, из Лайлатул-Къадр яхаш йола из бийса шийна малагӀа я хайча, ما أقول فيها, цу бийсан чухь ше деша дезаш дола хӀама хьехал шийна, аьнна, аьлар, йоах Ӏайшата. قال, Элчано аьлар: قولي, хӀай Ӏайшат, Ӏа алалахь къаьстта цу бийсан чухь: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ХӀай Везан Даьла, къинтӀера волаш ва-кх хьо, гешт дечарех ва-кх хьо, гешт деш бараш, къинтӀера болараш дукха безаш ва-кх хьо, Везан Даьла, гешт делахь сона, къахетам белахь сох, аьле, уж дуӀаш делахь. Из тасбихь ешалахь, аьлар, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ер мархий бутт тоба дара бутт ба ер. Адам Дала цу мархий бетта чухь саго тоба дича, из дехке ваьлча, Дала тоба къоабалдеш болаш бола бутт ба ер. ХӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: لله أشد فرحا بتوبة عبده. Даьла гӀадвахар мел чӀоагӀа да хой шоана, йоах Элчано, саго тоба дича, Даьлага из кхайкача: «ХӀай Везан Даьла, аз даь дола са къиношта гешт де са», аьнна, цу саго дехке ваьнна, цу Даьла кулгаш айдича, из Даьла гӀадвода шоана. Из гӀадвахар мел чӀоагӀа да аьлча, йоах, масал доаладу Элчано: كان على راحلته بأرض فلاة. Цхьан аренашкахь ше цхьан хӀаман тӀа а вагӀаш, цхьан говра тӀа а вагӀаш, цхьан метте ше нийсвелча, тӀаккха цу тӀехьа, цу говра тӀехьа дуккха хӀама, дуачох, молачох, деррига хӀама цу тӀехьа цун дола а долаш, и цӀаьхха из говр цун дӀатиллача, едача, деррига хӀама цу тӀа долаш, тӀаккха цу аренашкахь ше виса а виса, Даьллахь, фу дергда хьогӀ аз, аьнна, геттара чӀоагӀа дог а дилла, кӀал а виса, иштта чӀоагӀа хало тӀа а кхаьча, из висачул тӀехьагӀа, и цӀаьхха юха дукха ха яьлча из говр юха гучаваьлча, мел гӀадваргвар из саг? Цул чӀоагӀа гӀадвода шоана, аьннад Даьла, саго тоба дича, Даьлагара гешт дар цо дийхачул тӀехьагӀа. Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة والسلام, къаьстта мархий бетта чухь тоба дукха деш хиннав, къаьстта мархий бетта чухь сагӀа далар дукха долаш хиннав, Ӏамал, ламаз дар, кхы дӀахо долаш дола Ӏибадат дукха деш хиннав, ший уммата хьал доахаш хиннад цо иштта. Иштта жайнашкахь хьоахаду: كان في زمن موسى, Муса пайхамара волча замангахь, رجل, цхьа къонах вар, йоах, لا يستقيم على التوبة, тоба дара тӀехьа соцаш вацар из. Тоба дора цо, бакъда из тоба дохадора цо. فأوحى الله تعالى إلى موسى, тӀаккха Дала из тоба цо дохадича, Дала Муса пайхамарга вахьи дир, ше Дала аьлар Муса пайхамарга: قل لعبدي, са лаьга дӀаала Ӏа, إني قد غضبت عليه, со цунна эгӀазвахар дӀаала Ӏа, аьлар, йоах, Дала Муса пайхамарга. ТӀаккха فبلغ موسى الرسالة إلى ذلك الرجل, из къамаьл Муса пайхамара цунга дӀакхоачашдир. Иштта Ӏа тоба дохадаьд, Ӏа тоба дохадарца цхьана Даьла эгӀазваха ва хьона, аьнна. ТӀаккха فخرج إلى الصحراء, уж къамаьл шийна хезачул тӀехьагӀа аренашкахь араваьлар из. وقال, аьлар цо, цхьан аренашкахь, цхьан яьссача метте дӀаараваьнна, тӀаккха Даьлага кхайкар из саг. يا إلهي, хӀай са Даьла, аьлар цо, ما هذه الرسالة التي أرسلتها إلى مع موسى, хӀай Везан Даьла, аьлар цо, цу Муса пайхамарга Ӏа доссадаь долаш дола къамаьл хезад шийна. يا ربي, са Даьла, أنفذت خزائن رحمتك, хӀай Везан Даьла, хьа къахетам кхоачабеннаб, дӀабаьннаб, أم ضرتك معصيتي, е аз даь долаш долча са Ӏаьсача хӀамано хьона зе даьд, Везан Даьла, Даьлех хесталуш йоах цо из, أو بخلت على عبادك, е хьа лай волаш вола со, Везан Даьла, хьай лаьшта тӀехьа цӀермато еш ва хьо, хӀай Везан Даьла, аьнна, аьлар цо. وأي ذنب أعظم من عفوك حتى تقول لا أغفر لك, хӀай Везан Даьла, малагӀа долаш дола, доккха долаш дола къа да хьогӀ аз даьр, Ӏа сона гешт ца делла. فكيف لا تغفر لي, Везан Даьла, мишта гешт дац Ӏа сона, Везан Даьла, хьа сифатех сифат деце, къахетаме хьо хилар, гешт деш хьо хилар. فإذا آيست عبادك من رحمتك, Везан Даьла, хьа къахетама бусалба саго дог диллача, فمن يرجو, малув хьанга дог доахаргда, малув кхайка везар. اللهم, хӀай Везан Даьла, إن كانت رحمتك, нагахьа санна из хьа къахетам дӀабаьнна балехь, ولا بد من عذابي, сона из Ӏазап тӀа ца делхаш даргда мичад, хӀай Везан Даьла. Нагахьа санна из Ӏазап сона Ӏа тӀаделхадояхь, Укх лаьттан букъа тӀа мел волаш волча сага из къа тӀаийца, из къа хьатӀаэцаргдолчарех ва хьона ше, аьнна, аьлар цо. Иштта Даьлага хоаставелар из, Даьлага дийхар цо. ТӀаккха Дала Муса пайхамарга аьлар: «لو كانت ذنوبك مطبقة بين السماء», хӀай Муса, аьлар Дала, цу саго даь долаш дола къа, цо даь долаш дола хьарам хӀама сигаленашкахьеи лаьттанашкахьеи миссел локх из далехь, ший гешт деш волга дӀаалалахь, ший къахетаме волга дӀаалалахь, хӀана аьлча тахан цӀена дег чура шийгара кхайка ва из, шийгара дийха ва из, шийга тоба даь ва из, аьнна, аьлар йоах Дала. Дала къудси долаш долча хьадисагахь йоах: «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «إني حرمت الظلم على نفسي», аз сайна тӀа зулам хьарам даьд шоана, «وجعلته بينكم محرما», шоана тӀа иштта зулам хьарам даь ва со, «فلا تظالموا», шоайла вӀаший зулам ма делаш. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «كلكم ضال», шух хӀаравар тина ва шоана, «إلا من هديته», аз ше нийсваьр мел воацар. «فاستهدوني», согара деха, йоах Дала, «أهدكم», аз нийсдергда шо. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «كلكم جائع», шух хӀаравар меца ва, «إلا من أطعمته», аз ше дуа даьр мел воацар. «فاستطعموني», согара деха, «أطعمكم», аз дуа дергда шоана, дуачох, малчох лургда шоана. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «كلكم», шух хӀаравар, «عار», тӀадувха хӀама доацаш ва шух, «إلا من كسوته», аз ше тӀадийхар мел воацар. «فاستكسوني», согара деха, йоах Дала, «أكسكم», аз тӀадувхачох дуа лургда шоана. «يا عبادي», хӀай са лай, «إنكم تخطئون بالليل والنهار», дийнахьа, бийсанна гӀалаташ ду оаш, къинош ду оаш, «وأنا أغفر الذنوب جميعا», шун мел волча къиношта гешт деш ва со, «فاستغفروني», согара гешт дар деха, «أغفر لكم», аз гешт дергда шоана. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «إنكم لم تبلغوا ضري فتضروني», оаш деш долаш дола зенаш, оаш деш дола хьарам хӀамаш, мелла долаш дола оаш деш дола къа оаш дича, шийга кхоачаргдац шоана из, йоах Дала. «ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني». Бакъда оаш беш болаш бола мелла пайда бале, мелла оаш боаккхаш бола маьл, из а цо шийна пайда бергбац шоана. Цун бекхам беш бар со ва, йоах Дала. Шоашта да шоана оаш дика дой, оаш во дой. «يا عبادي», хӀай са лай, «لو أن أولكم وآخركم», шух хӀаравар, эггара хьалха эттар, эггара тӀехьара вар, «وإنسكم وجنكم», адамех вар, жинех вар, «كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم», цхьатарра ше мел вар Даьлах кхера а кхераш шо дӀаэттачул тӀехьагӀа, «ما زاد», йоах Дала, «في ملكي شيئا». Цунах цхьа хӀама шийгахь совдаргдац шоана, ший мулкагахь хӀама лакхдаргдац шоана цо. Иштта хӀаравар къинош деш шо дӀаэттачул тӀехьагӀа тӀаккха а хӀама эшаргдац цо Даьла. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم», шух хӀаравар, «قاموا في صعيد واحد», цхьан метте чу дӀаэтта оаш шийгара дехача, шоана мел эшаш дола хӀама дӀалургдолчарех ва ше, йоах Дала. Цхьа хӀама ше эшаргдоацаш. «يا عبادي», йоах тӀаккха Дала, хӀай са лай, «إنما هي أعمالكم», Ӏа хьа мел деш дола хьа Ӏамалаш я уж, «أحصيها لكم», хьона аз цунах бекхам бергболаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Ӏа даьр дика хуле, цу диканца хьона бекхам бергба ше, Ӏа даьр во хуле, цу воца хьона бекхам бергболаш ва ше. «فمن وجد خيرا», цхьа дика хӀама корадаь волаш вола саг, «فليحمد الله», Далла хоастам болба цо. «ومن وجد غير ذلك», нагахьа санна из доацаш кхыдар цунна корадойхьа, «فلا يلومن إلا نفسه», ший дегӀа мара бехк ма булба цо, йоах Дала. Веза хинна волча Дала ше ер мархий бутт лерхӀачарех а, укх мархий бетта чухь Ӏибадат даьчарех а, кхаба ма безза ер мархий бутт кхаьбачарех а, латта ма дезза бийсанна ура латташ, иштта кхы дӀахо вай Ӏамал а, вай Ӏибадат а Дала ший духьа йойла. Веза хинна волча Дала шехьа, Дала вай ший мел вар нийсвойла. Веза хинна волча Дала шехьа, ялсмала чухь бусалба мел волаш вола адам Дала нийсдолда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.